Vamos a iniciar con el tema del día de hoy, que son los ruidos cardíacos, para lo cual nosotros primero debemos entender el ciclo cardíaco. Bueno, el ciclo cardíaco va a estar caracterizado por ser un conjunto de fenómenos tanto mecánicos, eléctricos y sobre todo auditivos, los cuales va a cumplir el corazón para poder eyectar la sangre que llega al mismo hacia tu cuerpo. Para ello debemos entender que el corazón tiene cuatro cavidades, dos aurículas y dos ventrículos que van a estar intercomunicados por las válvulas. En este caso, válvulas auriculoventriculares que son la mitral y la trapecia y las válvulas aórtica y pulmonar que van a comunicar con el resto del cuerpo. Para ello vamos a poder entender que el ciclo cardíaco va a comprender dos fases muy importantes que van a ser primero la sístole ventricular, caracterizada por justamente la contracción de los ventrículos para la eyección de la sangre hacia la periferia, y una diástole ventricular que va a permitir el llenado de los ventrículos para poder nuevamente eyectarlos. Pero el ciclo cardíaco simultáneamente también va a presentar otras subfases, como vamos a iniciar con la sístole auricular. Para nosotros entender de buena manera lo que es el ciclo cardíaco, debemos entender que la sangre siempre va a ir de un lugar de mayor presión a un lugar de menor presión. En este caso, en la sístole auricular, vamos a ver que se caracteriza por la contracción de las aurículas, generando una apertura de las válvulas auriculoventriculares, haciendo que la sangre sea eyectada o se traspase hacia el llenado completo de los ventrículos, dándonos por ende el volumen telediastólico de los ventrículos. Posterior a esto, vemos que en la contracción isovolumétrica se va a cerrar las válvulas auriculoventriculares, característica principal del R1, que vamos a detallarlo más adelante junto con sus componentes. Vemos que en la contracción isovolumétrica, como dice ISO, mantiene el volumen de los ventrículos, que aunque a pesar que hay una pequeña contracción de las paredes ventriculares, esta todavía no va a ser suficiente para vencer la presión de las válvulas aórtico-pulmonar. Posterior a eso, con una mayor eh, contracción de las paredes ventriculares, vemos que se va a vencer la fuerza suficiente para poder vencer justamente la presión de las válvulas pulmonar y aórtica, y así abrirlas para que la sangre sea eyectada. El porcentaje de esta sangre eyectada va a ser denominada fracción de eyección, la cual igual vamos a detallar más adelante. Posterior a esta fracción de eyección, vemos que en la relajación isovolumétrica se van a cerrar estas válvulas pulmonar y aórtica, siendo la característica del R2. Y también vamos a ver que en los ventrículos va a quedar un volumen residual posterior a la sístole. Entonces, vamos a ver que este volumen residual va a ser denominado volumen telesistólico. Posterior a esto, vemos que nuevamente vamos a tener una fase de llenado ventricular, en este caso pasivo, el cual va a estar caracterizado por abrir las válvulas auriculoventriculares y el llenado de la sangre hacia los ventrículos. Esta es una vista muy superficial y rápida del ciclo cardíaco, del cual vamos a tener que tiene una duración de 0,8 segundos, donde la diástole tiene 0,5 segundos y la sístole 0,3. Ahora vemos que en este diagrama, que es el diagrama de Wings, vemos que simplemente es un juego entre las combinaciones tanto de periodos de presión aórtica, presión auricular, presión ventricular y en la parte inferior el fonocardiograma, que simplemente es la graficación justamente de estos ruidos cardíacos, donde vemos que el R1 va a estar caracterizado por el cierre de las válvulas auriculoventriculares en este caso, y el R2 por el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar, donde vemos que el volumen ventricular en esta fase de eyección ya antes mencionada va a disminuir porque justamente va a ser eyectado hacia la periferia. Y vemos que acá la presión ventricular debe subir en este caso para abrir las válvulas aórtico-pulmonares y ser la fase eyectada. Y vemos que después la presión aórtica igual debe subir y en este caso baja para que en el periodo de diástole se puedan llenar nuevamente las cavidades ventriculares. El diagrama de Wings es simplemente la combinación de estos fenómenos
en el ciclo cardíaco. Posterior a ello vamos a detallar primero lo que es el volumen sistólico, que es justamente la cantidad de sangre eyectada hacia la periferia, que en este caso es 70 ml. Y también vamos a ver que la fracción de eyección es justamente el porcentaje del volumen de sangre eyectado por el ventrículo izquierdo en antes de la contracción, que es generalmente entre el 60 y el 75%. Posterior a esta eyección, hemos mencionado que hay un volumen restante en los ventrículos, denominado volumen telediastólico, que generalmente es entre 40 y 60 ml. Posterior a esto, en la fase de diástole, vemos que el llenado completo de los ventrículos va a tener una cantidad de 110 a 120 ml, denominado volumen telediastólico. Y como ya mencionábamos en clases anteriores, el gasto cardíaco simplemente es la multiplicación entre la frecuencia cardíaca, es decir, las veces que se cumple el ciclo cardíaco, por el volumen sistólico, es decir, la cantidad de sangre eyectada hacia la periferia. Ahora vamos a ver que el ruido cardíaco va a tener ciertas características. Normalmente el R1 y el R2, que primero va a estar caracterizado por un R1, una fase del primer silencio y después un R2 caracterizado por estar seguido de un segundo silencio. La adición entre los silencios de ruidos se van a denominar ruidos adicionales, en este caso el R3 y el R4, que en ciertos casos pueden ser patológicos, pero en ciertos casos fisiológicos. Igual los vamos a detallar más adelante. Acá, como ya les mencionaba, vemos el fonocardiograma, que es justamente solo la graficación de los ruidos cardíacos. El R1, primer silencio, R2 y segundo silencio. Y nuevamente R1 y así sucesivamente. Ahora vamos a ver la característica y los componentes de los ruidos cardíacos. Recordando que el R1 va a estar caracterizado por ser un ruido sordo de mayor duración y también que va a tener la característica de ser un ruido mucho más largo y grueso que el R2. En cambio, el R2 va a ser un ruido corto, nítido y mucho más claro que el R1. En los componentes de los ruidos cardíacos vamos a ver que primero el R1 va a estar caracterizado por tener un componente vascular o un componente sanguíneo. Va a ser caracterizado por justo el ruido que crea la sangre al ser eyectada hacia la periferia. Posterior, un ruido valvular o un componente valvular, el cual va a estar caracterizado por el cierre justamente de las válvulas auriculoventriculares y también la tensión de las cuerdas diastólicas, no, perdón, solamente por el cierre de las válvulas. Un componente muscular justamente por la tensión que crean las cuerdas tendinosas eh, y de la contracción ventricular que se genera en la fase del R1 y también un componente auricular por el llenado de las aurículas en este caso. Y vemos que el R2 solamente va a ser caracterizado por tener un componente valvular y un componente muscular. El componente valvular por el cierre de las válvulas aórtico-pulmonares y un componente muscular por el llenado rápido por el llenado rápido de los ventrículos y la capacidad de los ventrículos de no distenderse por este llenado. Ahora vemos el primer y el segundo ruido cardíaco van a estar caracterizados primero por ser ambos rítmicos, es decir, que presenten tanto el R1, su primer silencio, el R2 y el segundo silencio. A eso se refiere ritmicidad. Regularidad a que haya una uniformidad entre intervalo e intervalo de cada latido. Es decir, que la distancia entre cada uno deben ser las mismas. Luego, intensidad referida hacia la parte sonora, donde vamos a ver que puede ser normofonética, hipofonética o hiperfonética. Y la frecuencia simplemente se refiere a la cantidad de contracciones por minuto, la relación que hay entre el ciclo cardíaco y las veces que se cumple por minuto.
Bueno, ahora vemos los ruidos cardíacos normales, que son simplemente el R1 y R2, en los cuales van a ser detallados en clase, y vemos que son los focos de auscultación. En este caso vamos a tener los cuatro principales, que son el foco aórtico, caracterizado por estar en el segundo espacio intercostal en la línea parasternal derecha. Luego tenemos el foco pulmonar en el segundo espacio intercostal en la línea parasternal izquierda. El tricuspidio, que va a estar en la base del esternón, justamente en la apófisis sifoides, en el lado izquierdo. Y el foco mitral, que va a estar en el quinto espacio intercostal en la línea para medio clavicular. También vamos a ver que existe el foco accesorio de Erbs, que va a estar caracterizado por estar en el tercer espacio intercostal, en la línea paraesternal izquierda, y este generalmente nos ayuda para escuchar eh, las válvulas aórticas, dependiendo si hay alguna patología, como si fuera la regurgitación. Aquí tenemos nuevamente los focos auscultatorios. Y también vemos que va a haber características de los ruidos cardíacos por edad, que van a ser detallados más adelante. Ahora vamos a detallar los ruidos cardíacos. Primero, vamos a dar una pequeña síntesis del R4, que va a ser un ruido accesorio patológico, el cual también puede ser denominado por un ritmo de galope, pero en este caso auricular, que va a ser generado por un llenado vigoroso, por así decirlo, de las aurículas, característica de la hipertensión y también de una estenosis aórtica. Posterior tenemos al R3, que va a estar caracterizado por ser un ruido cardíaco de galope, pero en este caso ventricular, el cual puede ser caracterizado por un llenado ventricular muy rápido, y también porque puede ser en niños un ruido el cual puede ser normal o fisiológico, incluso hasta en adultos jóvenes, pero posterior a ello se va a caracterizar por ser patológico. Igual en clases vamos a detallar algunas anomalías de los ruidos cardíacos.